Neng, lu jangan lupa itu KTP gua lu cek dulu nama, tanggal lahir gua. Iya, udah tenang aja, bawel banget sih. Ya bukan, takut dia salah. Tanggal lahir gua beda, tanggal gua lain. Ya udah ntar dulu, ini gua lagi nungguin ojek dulu, ini mana dia sih? Lah aplikasi emang kagak bisa lu cek. Kagak bisa-bisa dari tadi. Ah, ya. Kagak ada yang lewat lagi nih. Nah, lo kok Meng no? Meng, Meng. Lah iya, iya. Eh, Cing, apa, Cing? Sini, sini cepetan. Nah itu kebetulan Pak. Nah iya makanya. Lo tahu nggak rumah Bu RT yang baru? Tahu mau Gimana? Ayo anterin gua ke sono. Dia bini gua. KTP gua udah jadi, makanya gua suruh ambil dia. Boleh kalau ongkosnya cocok. Bayar Neng. Apa sih emang? Ya pokoknya Elah. buat beli bensin ini tambahin. Kasih aja ceban. Iya. Mana sih tadi duit gua? Lu taruh mana Hah? lagi? Aduh. Eh lah ceban. Aturannya Ya kan elah, mau berapa sih lu? banyak ini minumnya. Tambahin lagi ceban lagi dah. Bujuk buset lu banyak Lu kenal banget duit lu. Ya elah, Cing, sama ponakan juga. Ya udah itu Neng ya. Ayo. Buset, dan motor tinggi banget. Emang Bang, bang, Apaan lagi? ambil jengkok gua mana? Bujuk buset. Lu nggak lihat ini motor tinggi banget. Aduh, aduh. Naik motor aja kagak sampai, Cing, Cing. Maklum orang Indonesia, semeter kurang. Cepetan. Nah itu lu buat Bu RT udah ada emang duitnya lu Neng? Nah, Udah nggak usah, Bu RT sekarang kagak nerima duit dari warga. lah cakep itu. Iya, ibu-ibu soalnya cakep lagi, Cang. Buset cakep, lu belum tahu. Ya, pokoknya udah. Lu kalau soal perempuan aja paling-paling Nah, banget lu, Bang lu. Enggak apa anterin gue ya. Kambing dibedakin juga lu pada berebut. Setinggi banget lagi nih motor. Lah, jalan dulu, Bang. Neng. Dah, Ya, Neng, ya dah. hati-hati Neng ya. Jang, jangan dulu, Jang. Ya. Lalu kagak mau nyalain motor lu, Meng? Ya elah turunan ini, Cing, tenang aja. Turunan. Elah. Nah, ini nggak boleh berhenti. Ya ini rumahnya, Cing. Lah, buset dah. Kalau tahu mah tadi gua jalan aja sendiri. Ah, elah. Dasar dikerjain lagi gua dasar PA.